Parey in anonse depi yer, se atlet Seselwa Gino Bell e Czech Iva Koletova ki gran venker 13yenm edisyon Eco Friendly Marathon ki ti fer yer. Zisteman, se sa size ki domin aktyalite sportiv lokal ozordi. Byenveni pour swiv Nouvel Sport. Gino Bell, ki lannen pase ti perdi kont Namibyen Mateus Kaligula, ti kapab revanze yer, letan ki i ranport sa lakours dan 3 erdtan, 5 minit e 20 segonn. Plis ki en ventenn nasyonalite ti pran par dan sa 13yenm edisyon Eco Friendly Marathon, enn parmi bann maraton ki bokou bann ki'n deza partisip ladan i toultan dir dir e difisil, monte desann konmsi bato dan laroul. Pour zonm, venker lannen pase, Namibyen Mateus Kaligula, ti la, sirman avek bi ki dan lespri se te fer sir se li defann son tit, e toudswit ler i mont devan, vedir depi Beau Vallon, se li ki pran en pti pe kontrol la an desandan. En pti pe dan son lepa, se te Seselwa Gino Bell, ki li lannen pase pa ti kapab tenir sa Namibyen. Senp rezon, parski ti en letan ideal, ti annan en lapli an 2019, me sa enn yer Dimans, depi bomaten menm, vedir granmaten, soley li ti'n pran son pozisyon, alors letan ti tre so. Trwazyenm plas sa letan pour anmenn sa maraton an desandan, la nou pe koze dan sa 42 kilomet, ti Peter Stanislaus sorti Kenya. Bann Kenyan, parey ou konnen, touzour for dan maraton, me sa enn Sesel sirman ti demann bokou lo zot konsantrasyon. Dan sa lakours maraton, bann pli for i toultan gard en pti pe zot pozisyon an tet, vedir la zot reste parmi bann favori, me parler i annan bann ki konmanse fors en pti pe avek bi ki zot kapab pran lekar lo lezot, me maraton ou pa kapab fer li parey en 100 met, ou merit toultan tard en pti pe, vwar ki pe arive pour kapab kontrole e fini sa parkour. Depi lo konmansman, sa Namibyen ki ti'n fini preski dir abitye avek sa parkour, li mont devan e i fer sir gard en pti pe son kontrol, kalm, an tet la. Soley ti la, ti pe fer son bout li osi, sirman ti demann bokou. La parler lakours maraton i enn parmi kot moralman ou merit tre for, si ou pa kapab bon dan lespri, sirman pa en lakours pour ou vin partisip ladan. Pour sa Namibyen, se te la, kalme, ti pe pran tou keksoz byen. Par kont, Seselwa Gino Bell, li ti pou la gard en pti pe, li osi son konsantrasyon, e fer sir ki si i reste, i 2 a 3 minit par deryer sa enn ki ti favori, vedir ki ti pe anmenn lakours. Kot viraz sa 42 kilomet, pozisyon pa sanz nanryen, preski kot lotel Rolf. La, se te touzour sa Namibyen, li ki ti pe anmenn byen lakours, sirman i gard li konman favori, i reste an tet menm. Depi la, se te retour lo menm direksyon, sorti Providence, pas Perseverance, apre tou lakot Nor Mahé ziska Beau Vallon. Ankor preski dir menm prensip, sa ki devan i sey tenir, sirman delo tanzantan zis pour afresi lekor pour kapab kontinyen dan sa 42 kilomet. Prezan, ler ou retournen, sirman ou konn en pti pe sa parkour, alors ou pas ankor dan menm petet dir difikilte, konmsi marmay travay ti la aprezan. Nenport koman, bann ki ti pe partisipe, parler soulye ti tro lour, zot zis met akote e rod tou sort mwayen pour ariv kot laliny finisyon. Se te dan direksyon Makabe ki ler Matas, li sa Namibyen, i preski dir vwala en pti. What happened today, it was not beyond me. I mean, it was beyond my power. It was beyond my control. And, you know, I'm from the main continent. The weather is totally different from this one. Hotness is not a problem. The problem is humid. So in the process, I lose a lot of everything. I lose a lot of water. I was dehydrated, and yeah, I started climbing, and then it was one leg first. I'm a warrior. I was fighting, but when it become on both leg, then I have to apply what my coach say, that in that situation, you only need to stop. Sirman avek blesir sa Namibyen, La pou annan en nouvo sanpyon pour lannen 2020. Delapre ti annan zis pour fikse son regar lo ranport son dezyenm Eco Friendly Marathon, parski la i ti konnen ki sa enn ki devan li ti'n tonbe, alor son lakours ti en pti pe pli fasil parski ti lo bout pour li kapab dir ariv kot laliny finisyon. Apre Makabe, siman glase, ou tonm direkteman Beau Vallon, se sa ki Bel pou fer pour reste konsantre. Depi la osi, vedir bann pozisyon i sanz en pti pe la, kot laliny arive Beau Vallon anviron 10 er bomaten, la Gino Bel i antre avek en letan 3 erdtan 5 minit 20 segonn, ki fer aprezan dezyenm fwa ki Bel i ranport lakours Eco Friendly Marathon. Rezon mon bouze pli difisil, se akoz ozordi i annan soley bokou. E apre semen in sanze. E apre en bann fakter osi, se ki dan sa dernyen 2 mwan la, mon'n ganny bokou, bokou problenm. Problenm training, problenm lekor, problenm travay, ki menm mon'n bezwen termine travay. E apre osi problenm sponsor, sa lannen mon pa'n ganny preski ditou sponsor. So, an zeneral, mon'n mal konmans lannen, akoz i ti en pe difisil pour mwan kapab maintain, pour bann keksoz mon kapab vin maraton. Pa ti menm asire si mon pou vini. Me selman avek mon led mon coach, Anna Barra, in kontinyen pous mwan, menm letan mon pa pe travay, in dir mwan kontinyen train, kontinyen pouse. E mon happy ki mon'n fer li, mon'n fer li pour dezyenm fwa, mon sorti premye, e mon byen kontan. Dezyenm plas ti al pour Kenyan Peter Stalsilas, ki fini avek en letan 3 erdtan 30 minit 7 segonn. The race was very competitive and challenging because I never knew the route. I was following the guys how they are doing it. And the distance is very long. It's just trying and trying because Henrik pou met li dan katriyenm pozisyon, son letan ti 3 erdtan 37 minit 32 segonn. Antretan, pour fanm, Seselwaz Floris Ernesta ti zis kapab fini dan trwazyenm pozisyon dan sa Eco Friendly Marathon. Sete venker 20 kilomet lannen pase, Eva Kolertova, ki ti ranport lakours 42 kilomet e son letan ti 4 erdtan 47 minit e 57 segonn. Bann fanm, plis ki en douzenn zot ti la, nou zwenn premye an desandan Malgas Corinne, ki li ti anviron 8 er 42, vedir la apepre plis ki 1 erdtan 30 ti'n fini pase. Zot ti preski dir dan lavil, en pti pe lwen par deryer, pa tro kantmenm sa, Tchek Eva Kolotova, li ki lannen pase ti domin 21 kilomet. Alors an 2020, san dout i en tes pour li kapab teste son kapasite al maraton. Bravo sa. Dan trwazyenm plas, sa letan ti Kelly Smith, sorti Sid Afrik. Parey bann zonm, la parkour maraton pa sanz nanryen kote fanm i konsernen, vedir menm kantite distans, menm fason pase, konmans Beau Vallon, la kote Nor Mahé, desann Perseverance, Roche Caiman, apre pran direksyon Providence. You want to kill me? San dout soley pour bann fanm ti'n senpleman pran son pozisyon la, alor sa travay ti la pour sa bann fanm, pour zot kapab tenir for menm, kouraz, avek bi ki dan lespri sa letan, esey termin sa parkour, pa mazinen petet si premye oubyen dezyenm plas, senpleman travay pour kapab terminen. La sa parkour 42 kilomet pour Malgas Corinne, se li ki pe reste byen an tet an desandan ziska Providence. Vedir la sa Malgas, sete senpleman reste konsantre, me Roche Caiman preski dir kot ronpwen Palais des Sports, la kot pres CEPEC Victoria, Eva i profit sa bon letan zis pour pas devan Corinne, ki fer aprezan la sa Tchek, se li ki met li sirman favori pour ranport Eco Friendly Marathon. San dout aprezan, avek 21 kilomet la, i met sa 42 kilomet dan son koleksyon. kot lekel Karana Koletova ti'n pran li apepre 12 minit par devan Corinne. Sirman la, lafason ki sa Malgas ki ti pe form parti lekip IOT ti pe donn son kalite, vedir difisil vwar ki mannyer i ti pou pase. Me sa Malgas ki lannen pase dan Eco Friendly Marathon ti fini dan trwazyenm pozisyon, sirman aprezan dan sa plas ti'n met li dan dezyenm pozisyon, san dout en meyer performans. Kot la ni arive Beau Vallon ti apepre 11 er bomaten, e la Eva Kolotova i antre avek en letan 4 erdtan 47 minit 57 segonn. Nous aurons dans quelques instants le remise des prix pour le 5 et 10 kilomètres. Okay, it was very difficult because it was very sunny. Last year it was shine and rain. It was better. Okay. It's horrible for us from Czech Republic. It's now snow and I train on ski. So it's So it's very, the heat was difficult. Yes, very difficult. Certain kilometer I was very tired. Okay. La dezyenm plas, sa ti Malgas Corinne avek en letan 5 erdtan 9 minit 8 segonn. Sa lakours parey lannen dernyen, en pe pli dir pour mwan, kar mon fek sorti lopital. E napa lapli, mon espere en pti gin lapli, i annan tre, tre so, tre, tre so. Donk, pa parey, me i gou, i bon, e bokou davantir. Seselwa atlet Fidel Floris Ernesta, li pou fini dan trwazyenm pozisyon, son letan ti 5 erdtan 25 minit 23 segonn. Randevou pour en lot lakours Eco Friendly Marathon i progranmen pour 2021. Nou pou annan plis lo sa Eco Friendly Marathon an se ki konsern bann lezot lakours dan nou bann prosen bilten. E se avek sa ki mon termin Nouvel Sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.